May imaynalla llaqtamasi Guatemala kay canalpi kashani. Hamuychis chimpamuychis kunan día qhawarikusun kay Coco Guillén Adoro muchas cosas de ti nisqata. Pi yuyarikun paymanta? A ver, música disco uyarikusun. Unayña ma uyarinichu kay takiyta. A ver, pi uyarin? Pi yuyarikun kay takiywan sumaq tusurisqanta discotecaspi? Chay pacha música discoqa sumaq tusurikuq kayku discotecapi. Nuqaman yuyarichiwan llaqtayman chantapis llallawanmi yuyarichiwan chay pacha chay iskay laduman rirqani. Chaypitaq tusurimuq kani kay música discota. Qankunari, a ver, yuyarikunkichischu manachu? A ver, parlamuychis imatachus yachankichis kay Coco Guillenmanta, manañachu takin tukuy nuqa yachay munani porque sumaq takiq kaq. ¿Y? A ver, qhawarikusun imaynatachus tocanqa. Hola gente, ¿cómo están? Otra vez aquí en el canal. Hoy vamos a reaccionar música disco de los 90, de los 80, sí, de los 90 diría yo. Vamos a escuchar a Coco Guillén. Él va a cantar Adoro muchas cosas de ti. A ver, yo quisiera saber cuántas personas han escuchado esta canción y con cuántas personas han bailado con esta canción, porque yo me la he bailado en todas las discotecas habidas por haber. También me hace recuerdo a mi pueblo, también me hace recuerdo al pueblo de mi papá, Llallagua, porque también sonaba mucho para esas veces en las discotecas. Guau, era lo máximo escuchar a Coco Guillén cantando esta canción. Espero que les guste. A ver si alguien sabe de otra canción de los 90 de música disco, pues me lo comentan, dejen ahí en la caja de comentarios, digan lo que piensan, no sé, vamos a ver qué nos dice Coco Guillén. Vamos a ampliar la pantalla y play. Me gusta tal como eres, me gusta cuando bailas así, oh muévete. Ternura agradable, cuando dices te amo, bésame. Tu vientre es puro fuego, entre mis brazos llenos de amor, estrechame. A ver, ¿qué les puedo decir de esta canción? A ver, esa época también estaba de moda ponerse las chamarras de cuero con flecos, ponerse pantalones de jean doblados en los tobillos, unas zapatillas Nike, unas camisas así como esta, pero también los hombres estaban con el corte de, no sé si han, si se acuerdan de que hemos reaccionado en la cumbia esta de Miguel Orías, ese tipo de corte, las chicas ya les he dicho como tipo Gloria Trevi. Esa época era lo máximo. Yo puedo decir que ha sido la mejor época de disco de los 90. Mucha gente bailaba en las discotecas. Muchos yo creo que se han enamorado también con esta música. Era lo máximo. No sé si para ustedes es lo máximo, pero para mí sí, porque tiene muy buen contenido la letra. ¿Y qué más puedo decir? Estoy feliz escuchando esta música. Llaqtamasis imayna qankuna piensankichis, yuyarikunkichischu manachu imaynachus karqa música disco, discotecas sumaq tusurikuq kay. Chantapis ropa wajina kaq ñawpaq, Churakuq kanku chamarra mana, chaqueta hina kaq qaramanta, flecosniyuq, chantapis pantalón jean, Doblasqa kay tobillosninpi, zapatillas Nike, camisas hina baggies, chicostaq Miguel Orias imaynachus ñawpaqpi chukchan waq videopi qhawarqanchik kikin kaq, kaypi mana kay Coco Guillén apasanchu, pero ñawpaqpi karqa kikillantaq. Chantapis warmis vistikuq kanku pantalones jean igual anchullataq, pero doblasqa tobillupi, topsitusniyuq, chamarra qaraman kaq igual flecosniyuq, chukchasnin, joposnin, aretes hina, sumaq kaq chay época nuqa tusuriq kani sumaqta. Qankuna tusunkichikchu manachu? Kay letranpis me gusta como eres, sumaq tusuriq kani hinata. A ver, qhawarina ima qankuna piensankichik, qillqarimuychik, chantapis nimuychik ima música disco gustasunkichik 90manta qhawarikusunman. Contigo, nuestras almas unidas al calor. Baby, eres mi baby. Baby, eres mi baby. Se fuerte la caricia cuando necesito de ti. Qué bueno es. Me siento muy a gusto cuando estoy contigo. Soy feliz. Eres incomparable. Adoro muchas cosas de ti. Qué buena es. A ver, ¿cuántos de ustedes se han enamorado con esa canción de la chica? Baby, ve, mi baby. ¿Eh? A ver, cuenten, cuenten. ¿Cuántas personas se habrán enamorado con esta canción? ¿Cuántas personas habrán bailado con sus parejas en las discotecas? Y la letra, ¿a cuántas mujeres no habrán dedicado los hombres? Es uno, para mí, una de las mejores canciones de disco de los 90. Me trae muchos recuerdos a la memoria, muchas diversiones con mis amigas, amigos. La diversión era muy sana para entonces, no había malicia como ahora. Todos se cuidaban entre todos, era muy bonito esa época. Qankuna llaqta masis mana yuyarikunkichis tususqaykichista kay música discowan. Ñawpaqta pipis tusukamuq tusukullaq sumaqta parejasninkuwan, maskhachus mana kay takiytapis dedicankuchu warmisninkuman o noviasninkuman, porque k'achitu takiy. Entonces, qankuna yachankichis waq takiymanta discomanta qillqarimuychis chayta qhawarikusunchis. Ñawpaqpi imaynachus kaq música disco kunan manaña sino de música disco kikinchu, mana mañana imanimanta manaña uyarinipischu kunan kay imaynapichá umayman hamuwan chay mask'arini más bien tarini, cosa pacha kunan qhawarina qhawarinallapuni. Eres la alegría que diste a mi vida y a mi hogar. Mi baby chaypi batería, chanta y mami órgano, Fuerte la caricia cuando necesito de ti. bello eres. Me siento muy a gusto cuando estoy contigo. Contigo, pero feliz. Eres Incomparable, eres. A ver, la canción es tan, tan, ¿cómo puedo decir? Dedicada a una mujer. Es como decir de un chico enamorado que quiere a una mujer y la necesita. Es lo único que puedo decir, no puedo decir más, porque eso es lo que transmite esta canción, esta música. Ya quisieran muchas mujeres escuchar esas palabras de la boca de sus hombres, pero hay muy pocos románticos hoy en día. Antes había muchos. Lamentablemente ha cambiado eso también. Qankuna llaqtamas imaynam piensankichis? Ñawpaq romántico kaq kanku takiypipis, kunan mana, ma chay kunan huk mensajito y ya está. Ñawpaq qillqaq kanku cartitasta, takiq kanku, dedicaq kanku huk takiyta, cosa pacha kaq. Kunan manaña llaki chaypis. Pero cosa ahí, kunan yuyarikunchis kay takiyta sumaqta takiririnpis sunquytunpi, ay, uyarinallapuni. Adoro muchas cosas de ti, qué bello es acariciar tu cuerpo para al mismo centro. Baby, Baby. No digo nada porque lo estoy disfrutando. Ya quisiera estar en una discoteca con esta canción. ¿Qué les ha parecido la canción disco de los 90? Opinen, los jóvenes que están viendo ahora de hoy en día, opinen a ver qué les parece. A mí, para mí es 100 puntos la música disco de hace tiempo. Hoy no sé, hoy ya no sé ni cómo es la música disco realmente. No, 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 ¿para qué decir? He escuchado, no. No, no puedo decir. Alguna llaqtamasis imayna piensankichis, a ver, jóvenes, sipas runas, qankuna qhawamusankichis kay 2000 manta para adelante. Ima piensankichis kay takiy? Kusachu manachu kunan día imayna takiykun kikillanchu manachu? A ver, qillqamuychis ama ch'inkaykichikchu, imarayku hina ch'inkankichis? Mana hina parlamuy munankichikchu imataq? Parlarimuychis. Kay hina k'achitu qhawarikunchis kay música discuta Ma parlay atinichu porque sumaqta tusurikusharqani kaypi discopi hina. Pero manaña tocanchu ari discotecaspi kay takiyqa, wakinkunallaña takinku. Bueno, kay kamalla kachun kay qhawakusunchis kay videota, kaypi tukukunqa, k'ayakama kachun, qankunapis allin p'unchay kachun qankunapaq. A ver, ima música discutachus qankuna munankichis qhawayta kaypi qillqarimuychis, imatachus yuyarikunkichis kay videowanpis chayta qillqarimuychis. Nuqa tukuy ima yuyarikuni ari, llaqtaymanta, amigosniymanta, imaynatachus tusuqarqani joven kaspa chay. Tukuy ima ari umayman hamun kay musikawanqa. Qankunamari ima hamusunkichis umaykichisman qillqarimuychis chayta ama ch'inkaychikchu. Chanta parlarikusun sumaqta, ya? Entonces allin p'unchay kachun qankunapaq k'aykama kachun llaqtamasis. Gente de YouTube, lo que quise decir, que esta canción a mí me ha llevado a cuando yo era joven, cuando yo iba a bailar a las discotecas, a mis amigos, a mi pueblo, Porque en mi pueblo había una discoteca solamente. En Llallagua sí había varias discotecas. En Cami solamente había uno, dos. Tenían los curas uno y había otro de otro señor que era del pueblo donde se iba a bailar. Pero era lo máximo para mí esa época. No, no se imaginan. Pero espero que les haya gustado. Si ustedes saben de alguna música disco actual que se parezca o no sé, algo que les guste a ustedes, que ustedes puedan comentar, me lo dejan en la caja de comentarios y cualquier cosa pues ya vamos a ir viendo más adelante. Bueno, sin más que decir, me despido de ustedes. Hasta mañana.